Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he faifekau Sasuke, mo haʻa taukei folofola. Tapu ki he pehē foki ki he, tapu atu ki he Toketā Peni Fukofuka. Pea pehē foki ki he sola mo e vūlangi, te mou meʻa mai, mo mou fanongo mai ki he polokalama ako Tohi Tapu, pe ko e ako lēsoni ʻi he houa ko eni. Pea kimuʻa pē ke tau hoko atu ki heʻetau lēsoni, ʻoku ou kole pē ki he Toketā Peni Fukofuka, fakamolemole muʻa, ka ke hanga pē muʻa ʻo fai haʻatau lotu kamata, ka tau toki hoko atu. Tamai ʻoku ʻi langi, tāpuaki hoʻo ʻofa, faitāpuekina hoku kaungā toho palau he efiafi ni, ʻa e ʻEletā pē Maʻumalu, Metasoni, kae ʻumaʻā e tangataʻeiki faifekau, Sasuke, hono fakakātoa. ʻEiki, mālō e kau mo mautolu, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e lēsoni 11 foki eni te tau talanoa ki ai he efiafi ni. Ko e ʻulu ko ē ʻetau lēsoni ko ē ʻo e uike ni, ko Lute pea mo ʻEseta. Tuku muʻa ke u lau atu ʻa e veesi. Tohi ko ē ʻa ʻEseta vahe 5 pea mo hono veesi 2 ʻoku pehē: Pea naʻe pehē ʻi he mamata ʻa e tuʻi kia ʻEseta ko e tuʻi fefine, ʻoku tuʻu ʻi he loto fale, naʻe maʻu ʻe ia ʻa e ʻofa ʻi hono ʻao. Pea mafao atu ʻe he tuʻi ʻa e tokotoko koula kia ʻEseta, ʻa ia naʻe ʻi hono nima, ko ia naʻe ʻunuʻunu atu ʻa ʻEseta mo ne ala ʻi he ʻulu ʻo e tokotoko. Kātaki muʻa Peni Fukofuka, fakamolemole, ka ke talanoa mai ange ki he ngaahi faingataʻa naʻe fehangahangai mo Naomi pea mo Lute. Te u talanoa atu fekauʻaki pea mo e faingataʻa naʻe fehangahangai pea mo Naomi pea mo Lute. Talanoa ko eni ʻoku ʻi he tohi ʻa Lute, vahe ʻuluaki. Pea fakamamafa e tō e tali ki he veesi ʻuluaki, ki he veesi 5. ʻAtu pē ha kiʻi puipuituʻa. Naʻe ʻi ai e tangata ko ʻElimeleki ʻa hono hingoa. Naʻe ʻi ai hono hoa, ko hono hoa ko Naomi. Pea naʻe ʻi ai ʻenau ongo tamaiki tangata ʻe toko ua, ko Kilioni pea mo Māloni. Tau lau leva pea mei Lute vahe ʻuluaki veesi ʻuluaki. Pea naʻe hoko ʻo pehē ʻi he ngaahi ʻaho naʻe pule ai ʻa e kau fakamaau naʻe tō ʻa e honge. Ko e ngaahi palopalema eni naʻe fai fetaulaki pea mo ia. ʻUluaki pē, ko e honge ʻi he fonua. Pea naʻa ku fanongo ʻoku ʻi ai e mahalo ko ha kiʻi mahu ange ʻa Moape. Pea nau ʻaunofo, nau fakapaea leva ki Moape. ʻAlu ai ʻa ʻElimeleki, Naomi, Māloni, pea mo Kilioni ki Moape. Nau ʻi Moape, veesi 3 e vahe ʻuluaki, mate ʻa ʻElimeleki. Ko e mali eni ʻo Naomi kuo mate. Hoa leva e ongo tamaiki tangata ʻa ʻElimeleki pea mo Naomi, ʻa Kilioni pea mo Māloni, ki he ongo kaunanga Moape, ko Naomi pea mo ʻOpa. ʻI he veesi 5, pekia ʻa Māloni ia mo Kilioni. ʻI he fehuʻi mai kiate au e fai lēsoni, ko e hā e ngaahi palopalema naʻe fai mei ai e fetaulaki, ko e ngaahi palopalema eni ʻoku tala mai he veesi ʻuluaki ki he veesi 5. Naʻe ʻi ai e honge, fai fakapaea, naʻe mate falalaʻanga, mate pea mo e ʻofaʻanga. Ko e ngaahi palopalema. Naʻe tolu, talanoa ki ai e lēsoni, ʻoku tuʻu lavea maʻu pē ai ʻa e tangata ʻa e ʻOtua ʻo fai hono fakafehuʻia pea mei tuʻa, pea mei he tui. ʻOku ʻi ai ha ʻOtua, ʻoku ʻofa e ʻOtua, ʻoku mafeia ʻe he ʻOtua ha meʻa. Kapau ʻoku ʻi ai ha ʻOtua, ko e hā e meʻa ʻoku hoko ai e ngaahi palopalema? Kapau ʻoku mafeia ʻe he ʻOtua ha meʻa kotoa, ʻa e meʻa kotoa pē, ko e hā e meʻa ʻoku ʻikai ke ne hanga ʻo taʻofi e meʻa ko eni ʻoku hoko? Kapau ʻoku ʻofa e ʻOtua, tonu ke ne hanga ʻo taʻofi ʻa e ngaahi palopalema ko eni. Ko e kiʻi palopalema, ko e talanoa ko Lute, pea mo Naomi, pea mo hono fāmili, pea mo ʻElimeleki, ko e kiʻi talanoa siʻisiʻi ia ʻoku ne huluʻi ʻa e palopalema lahi ʻoku tau tofanga ai, ʻa tautolu. Meʻa ʻoku mālie ko e honge ni naʻe hoko ʻi Pētelihema. Talanoa pē ki ai e lēsoni, ko e ʻuhinga ʻa Pētelihema, ko e fale ʻo e mā. ʻOku anga fēfē honge mā ʻa e fale ʻo e mā? Feituʻu ʻoku mahalo mei ai pea mo Siaosi, stop. ʻOku ʻi ai e hiva ai, fakamolemole pē ki ai. ʻOku ʻi ai e hiva ai, hiva he feʻauhi ʻe Sopo Taufa. ʻOku ʻi ai e foʻi kupuʻi lea ʻe ua hiva, ko e lea mālie, ko e foʻi kupuʻi lea ʻe taha ʻoku pehē, mokosia ʻofa he fōnise ahi. ʻOku ʻikai ke mita ke pehē ʻoku hala mā e fale mā. Ko Pētelihema ko e fale mā. Ko eni ʻoku honge mā e fale mā. ʻOku ʻikai ke toe kehekehe ia mo e mokosia ʻa ʻofa, ko e feituʻu ʻoku ke vela hia ʻofa, mokosia ia. Laine ki mui hifo ʻi he veesi 9 ʻoku Pehē ʻoku mōmoa ʻofa he vaha mohe. Ko e feituʻu eni ʻoku totonu ke ngaunu pīpono ʻa e ʻofa, mōmoa pē ʻa e ʻofa ia. Ka ko e that's how far, ko e palopalema eni, ʻoku aʻu ki ai e fānau, ʻa e moʻui ʻa Naomi pea mo ʻElimeleki mo hono fāmili. Feituʻu ē naʻe totonu ke ʻi ai e mā, kuo honge mā. Ko e tuʻunga ē ʻoku tau ʻi ai he taimi ni kuo tau tō mamaʻo ʻaupito, ʻaupito tautolu ia. Kēnesi vahe 16, vahe 2 veesi 16 mo e 17 pehē. Pea fekau ʻe Sihova ko e ʻOtua ki he tangata ʻo pehē, ʻe mokua ʻa hoʻo kai mei he ʻakau kotoa pē ʻo e ngoue. Ka ko e ʻakau ʻo e ʻilo e lelei mo e kovi, ʻe ʻikai te ke kai mei ai. He ko e ʻaho ko ia te ke kai ai, ko e moʻoni te ke mate. Ko e konga pē eni kimuʻa Sēnesi vahe 2 eni. ʻA e maʻu ʻo ʻĪteni ke fai mai ha maʻu meta ko eni. Vahe 3 veesi 19 pē, hā e meʻa, ko e hā e tala, te ke kai ʻa e meʻakai ʻi he kakava ʻo ho mata. Ko e talu pē kamata e palopalema, hoko mai ai ʻa ʻElimeleki mo hono fāmili, hokohoko mai ai pē talanoa ʻo aʻu mai kiate kitautolu. ʻE toki hoko atu e tangataʻeiki faifekau ia ki he konga ua ʻo e fehuʻi. Ka ko hoʻo fehuʻi naʻe fai mai kiate au ke u talanoa atu ange ʻi he palopalema naʻe tofanga ai ʻa Naomi pea mo Lute, ko e palopalema eni. Ka ko e ko naua pē naʻa na tofanga ai, ko e palopalema ko eni ʻoku tofanga ai ʻa e toʻu tangata hono kotoa. Mālō. Mālō ʻaupito, Toketā. Fakamolemole muʻa faifekau ka ke kiʻi lave mai, ke ke talanoa mai ange ki he mafai ʻa e ʻOtua ʻoku kei hā ʻi heʻene ngaahi tokonaki ki he māmani, ko eni neongo ʻa e fuoloa fau ʻa e hūfia ʻe he angahala hotau māmani. Ko e talanoa ko eni kuo ʻomi ko ē ʻe he toketā he konga ʻuluaki e tali. Ko e kuo ʻosi fuoloa mai pē palopalema ia ʻo aʻu mai ki he tuʻunga ko ē naʻe ʻi ai ko ē ʻa Lute mo Naomi. Saame 119 veesi ʻuluaki ʻoku talamai, ʻoku fakahā ʻe he ngaahi langi ʻa e nāunau ʻo e ʻOtua, pea ʻoku fakahā ʻe he ʻatā ʻa e ngaahi ngāue ʻa hono nima. Neongo ange ʻa e fonu e angahala he māmani ko eni, ka ʻoku kei hā pē mo eʻa pē ʻa e ʻofa ia mo e tokonaki ʻa e ʻOtua. ʻOku hanga ʻe natula ʻo fakamanatu kia tautolu ʻa e meesi ʻa e ʻOtua. Kei ʻomai pē e meʻatokoni, kei ʻomai e nofoʻanga, kei ʻomai mo e fiemālie, kei ʻomai pea mo e ngaahi meʻa ke tāpuakiʻi ʻa kitautolu. Pea talamai kia tautolu, lolotonga e hoko e ʻū meʻa ko eni ia. Manatuʻi ko e angahala ni ʻoku fuoloa ʻene lele. Toe hoko mai ʻa Kalaisi ia. Loma vahe 5. Talamai, lolotonga pē ʻetau fai angahala, ʻa ia pekia maʻatautolu. Pea ko e hā haʻatau toe fakaanga ki he tokonaki ʻa e ʻOtua? He ʻoku ne tokonaki e meʻa fakafisikale, toe tokonaki ko hotau laumālie, ʻo aʻu pē ʻo toe pekia pē ʻuhinga ko ia. Ko e talanoa ko eni ʻoku tau talanoa ki ai heni, ko e ngaahi palopalema ko eni, ka te tau kei lava pē ʻo sio ki he fononga e ʻOtua mo tautolu mo e faʻahinga tangata, ʻoku ʻikai ke mavahe ʻOtua ia, neongo palopalema mo faʻahinga. ʻE kei tokonaki pē ʻo aʻu ki he ngataʻanga. Ko ia pē, Lēsoni, tokoni atu he tali ko eni e fehuʻi. Neongo ʻetau tō mo humu, ka ko e ʻofa ʻa e ʻEiki ʻoku kei tulimui mai pē. ʻĒmeni. Pea te tau hiki leva mei he konga ʻuluaki ʻo ʻetau lēsoni, tau hiki ki he konga hono ua pe ko e ʻulu ko ē Mōnite, ʻa ia te tau sio leva kia Lute pea mo Poasi. Fakamolemole muʻa Toketā Peni Fufuka. Talanoa mai ange ki he ʻiloʻi ʻe Naomi ʻa Poasi pea mo e ngaahi lēsoni ʻoku tau ako mei ai. Naʻe ʻi ai pē koloa ia ʻa ʻElimeleki. ʻOku mālōlō ʻa ʻElimeleki. Mālōlō mo hono ongo foha. Pea ʻikai ai ke lava ke paasi ʻa e koloa ʻa ʻElimeleki. Ko ʻene koloa ko e kelekele ia Naomi. Naʻe fiemaʻu ia ke ʻi ai ha tokoni pea mei ha kāinga ofi ʻo ʻElimeleki. ʻI fai ko e ngāue ko eni. Ngāue fakafonua pē ia. Ke ʻi ai ha taha kāinga ofi ke ne fai atu. Te tau ʻalu ki he vahe 2 ʻo Lute. Talanoa vave pē ki he vahe. Fiemaʻu ia ke ʻalu ʻa Lute ke fai ʻene ʻiwiti. Pea naʻe fele pē ʻa e kakai tuʻumālie ʻi Petelihema mo ʻenau ngaahi ngoue uite. Pea ʻalu ʻa Lute fai ʻene tufi uite, te ke maʻu e talanoa ko eni he vahe 2. Tufi uite ʻa, sorry, tufi uite ʻa Lute he tuʻa ʻo e kau tuʻusi uite. Veesi 3 ia. Ko e tuʻutuʻuni fakafonua eni ia, ʻia Levitiko vahe 19 veesi 9, vahe 23 veesi 22, mo Teutalōnome vahe 24, ke ʻoua ʻe tuʻusi ke maʻa e uite, pea ʻoua ʻe tānaki e uite ke ʻosiʻosinga, kae toe ha meʻa ki he muli, pea mo e masiva, ke nau ō mai ʻo tānaki. Ko e ʻuhinga ia naʻe lava ai ʻa Lute ʻo tufi uite he tuʻa ʻo e kau tuʻusi uite ko eni. Ko e pike ʻa e vahe 2 veesi 3 ʻoku mahuʻingaʻia e foʻi lea ʻi loto ai. Pea naʻe ʻalu ia, ʻo hoko ʻo tufi ʻi he ngoue ʻo muimui ʻi he kau tuʻusi. Pea tā ʻene mālie, ko e foʻi lea ʻoku mahuʻingaʻia ko e tā ʻene mālie. Pea tā ʻene mālie ia ʻene hoko ki he potu ʻo e ngoue naʻe ʻia Poasi, ʻa ia naʻe ʻi he kāinga ʻo ʻElimeleki. Tā ʻene mālie ko eni, ʻi he fakapilitānia, what a blessed occurrence. What a divine providence. Tā ʻene mālie. Mālie ʻa e hā? Mālie ʻa e fele ʻa e ngoue uite ke tufi uite ai. Ka ne haʻu pē ʻo tufi uite ʻi he kāinga ofi. Talanoa pē ki ai e faifekau ʻanenai hono tataki māmālie mai pē, neongo all is lost. Ka hangē ʻoku tataki māmālie mai pē he ʻEiki. Ko e talanoa ʻa Siosefa, mo ʻene muʻomuʻa ki ʻIsipite, ko e talanoa ia ʻo e tā ʻene mālie. Ko e talanoa ʻo Mōsese, heʻene tētē he vai, neongo naʻe lahi ʻa e ngaahi matavai ʻi ʻIsipite. Kae haʻu pē ʻo tētē he vai, ke maʻu ai ia, ke fakatokangaʻi ai ia he ʻofefine ʻo Felo, ko e talanoa ia ʻe taha, ʻo e tā ʻene mālie. Talanoa ʻe taha ʻoku tau sio ki ai, ko e talanoa ʻo ʻEseta, ko e taimi naʻe moʻui ai, ko e talanoa ia ʻo e tā ʻene mālie. Ko e talanoa ko eni ʻo Naomi ʻoku tau talanoa ki ai. Ko ʻene hoko ki he ngoue uite ʻa Poasi, ko e talanoa mo ia ʻe taha, ko e tā ʻene mālie. That is our story as well. Talanoa ko eni, ko e talanoa ko eni tā ʻene mālie, talanoa mo ia ʻa tautolu, pea naʻe talanoa ki ai e faifekau ʻanenai. Tau taumuʻa tautolu ki he feituʻu kehe, he mate, tā ʻene mālie, ko e afe ʻa e ʻEiki ʻiate kitautolu. Ko tautolu naʻa tau fakatau ki he mate. Tā ʻene mālie mo e ngoue ʻofa ai. Tau maʻu uite ai. Toki ko e lau e vahe 2, hoko atu ai. ʻO hoko atu pē, ʻi he veesi 8, haʻu ʻa Poasi, ʻo ʻaʻahi mai ki heʻene ngoue, pea ne sio kia Lute, naʻa ne talaange ai kia Lute. Veesi 8 tuku ke u lau, ʻoku mahuʻinga he veesi 8, ʻoua naʻa ke ʻalu ki ha ngoue kehe. ʻOua naʻa ke ʻalu mei heni. Ka ke nofo maʻu pē ʻo ofi he kau fefine. Pau eni he veesi loloto ʻa e ngaahi meʻa te tau ako pea mei ai. ʻOua naʻa ke ʻalu ʻo tufi ha ngoue kehe. ʻOua naʻa ke ʻalu mei he ngoue ni. Nofo maʻu he ngoue ko eni. ʻOku tau moʻui tautolu ha kuonga ʻoku tau tuʻu pē mo lele. Ko ʻene papā mai pē ha fakauō mei he hema, tau ʻafe ki he hema. Ko ʻene mālie mai pē ha meʻa mei he mataʻu, tau ʻafe ki he mataʻu, fanongo mai. Fanongo. ʻOku ʻi ai e ngoue ʻa e ʻOtua, nofo maʻu ai. Tufi uite ai. ʻOua te ke ʻalu ki ha feituʻu. Hoko atu e talanoa. Pea nau maʻu meʻatokoni, hoko atu e talanoa, maʻu meʻatokoni ʻa Lute, pea mo Poasi, mo e toenga kau ngāue ʻa Poasi. Pea ʻalu ʻa Lute, pea mo ʻene toenga meʻatokoni, fakataha pea mo e ʻefa nai ʻe taha ʻo e paʻale. Fakafuofua ko e veesi 17 eni, fakafuofua ko e kilokalami ia ʻe 10 tānia. Fehuʻi ange ʻe Naomi, ko e ngoue uite ʻa hai naʻa ke tufi uite ai? Tali ʻa Lute ʻo pehē, ngoue ʻa Poasi. Toki lea ʻa Naomi, ko e tali eni hoʻo fehuʻi fai lēsoni. Lea ai ʻa Naomi, pea ko e lea eni ʻoku ʻuhinga ki ai hoʻo fehuʻi. Hoʻo fehuʻi, talanoa mai ange he ʻiloʻi ʻe Naomi ʻa Poasi. Veesi 20. Pea naʻe pehē ʻe Naomi ki heʻene tama ʻi he fono, he ne ʻiloʻi ko e ngoue ʻa Poasi naʻe fai ʻene tufi uite ʻa ʻene tama ʻi he fono. Ke monūʻia pē ia ʻia Sihova, ʻa ia ʻoku ʻikai tuku ʻene fai angaʻofa ki he moʻui pea mo e mate. Pea naʻe pehē ʻe Naomi kiate ia, ko e tangata kāinga ofi ia kiate kitaua. Ko e tokotaha ʻo hota kāinga ʻoku ofi lahi. Pea te ke fehuʻi mai kiate au, he ʻiloʻi ʻe Naomi ʻa Poasi pea mo e ngaahi lēsoni ʻoku tau ako mei ai, ko e tali eni, ʻi he veesi 20, ko e fiefia. Ko e fiefia ʻoku ʻi ai e kāinga ofi. Ko e houngaʻia Ko e houngaʻia he ʻoku ʻi ai e kau kāinga ofi. Ko e ʻamanaki lelei. Ko e ʻamanaki lelei he ʻoku ʻi ai e kāinga ofi. Ko e kahaʻu ʻoku lelei. This is the best news possible kia Naomi pea mo Lute. Talu ʻena fetakai mai mo e bad news after bad news after bad news after bad news. ʻI he veesi 20 e vahe 2, what great news. We have got kinsman redeemer. Talanoa ia ʻo e veesi 20, ʻo e vahe 2. ʻIkai ko ha kāinga ofi pē ʻa Poasi ke fai ai ha faʻiteliha heʻene ngoue uite, ʻi pē ia, te lava pē ʻo foki, tānaki uite. Ka ko e kāinga ofi eni te ne lava ʻo fakafoki mai ʻa e ngeia, pea mo e tuʻunga naʻe ʻi ai e fāmili ʻo Naomi kimuʻa, pea mo ʻElimeleki. It was a pronouncement of good news. ʻI he tokotaha hangē ko Naomi, naʻe tukuhāusia, mole e husepāniti, mole ʻa e foha ʻuluaki, pea mole pea mo e foha fika ua. Ko e ongoongo ko eni, ko e ongoongo fungani. Finally, ko ia ʻa e good news. ʻO hangē pē ko e talanoa naʻa ku faifekau ʻanenai. Mei he palopalema, ki he palopalema, ki he palopalema. Fīfī mai pē he ʻEiki ʻi heʻene founga pē ʻaʻana. We end up with good news out of a multitude of bad news. Focus. Mālō ʻaupito, Toketā, pea te u kole pē heni ki he faifekau fakamolemole muʻa ka ke talanoa mai ange ki he hoko ʻa Poasi ko e taipe ʻo Kalaisi. Sai, ko ʻene hoko mai ko ē kia Poasi, ko ia ia ʻoku ne hanga ʻo fakataipe kia tautolu ʻa e ngāue ko ē naʻe fai ʻe Kalaisi. Tau mole tautolu. Mole ʻetau meʻa kotoa pē. Tau mai foki ʻi ai hotau tufakanga. Ka ko Kalaisi pē te ne lava ʻo fakafoki mai kia tautolu. Pea ko e ʻuhinga ia, ke tau toki ʻalu ki ai he fakaikiiki ʻanai ange, ka ko e ʻuhinga ke mahino ki he tokotaha fanongo, ʻoku ʻi ai e taipe mo e antitype. Ko e taipe ko ha talanoa moʻoni kuo hoko. ʻA ia ko eni hoko ko eni ʻi ʻIsileli he taimi ni, ʻi he foki mai ʻa Lute mo Naomi. Ka ko Poasi e tokotaha ko ē, ʻosi ko e kāinga ofi ia. Ka toe ʻi ai e konga he ʻikai te u aʻu ki he konga taha, ʻoku toe ʻi ai mo e konga mālie ia ʻe taha te tau toki aʻu ki ai he lēsoni hoko. Ka ko e ʻuhinga ia kuo hoko ai ʻa Poasi ia ʻi he konga ko eni, ko e fakataipe ia ʻo Kalaisi ki he moʻui ʻa Lute ia mo Naomi, ko e ʻuhinga ko e taipe ia faka-Kalaisi, ē? ʻE hanga ʻo ʻomi ʻa e foʻi ngāue fakamāmani, kae toki ʻomai ʻe Kalaisi ia ʻa e foʻi ngāue fakahēvani, ē? Ko ia. Ko e tuʻunga ia ʻoku hoko ai ʻa Poasi ko e taipe ʻo Kalaisi, ē? Mālō ʻaupito. Fakamolemole Toketā Peni Fukofuka, ka ke lave mai muʻa ki he ʻulu ʻo e ʻaho Tūsite, pea ke talanoa mai ange ki he ʻofa ʻa Kalaisi, pea mo ʻene fehangahangai pea mo Sētane. ʻOku ʻalu e lēsoni ia, ʻoku mai mei he talanoa Siope. ʻOku talanoa mai mei ai fekauʻaki mo e fehangahangai ko eni. Kamata ki pē, ko e faʻahinga angahala kitautolu. Pea koeʻuhi ko ia, ʻoku ʻi ai e totonu ia ʻa Sētane, pea mo mate, kiate kitautolu. ʻOku ʻikai ke toe fehuʻia e meʻa ko ia. Ko e nunuʻa ʻo e angahala ko e mate. Pea ko e fānau fai angahala kitautolu. Pea ko hotau tufakanga leva ko e mate. Ka ʻoku ʻi ai pē pea mo e totonu ia ʻa e ʻOtua kiate kitautolu. Siope vahe 1 veesi 7, pea naʻe pehē ʻe Sihova kia Sētane, Ko ho haʻu mei fē? Pea tali ʻa Sētane ʻe Sihova ʻo pehē, Mei heʻeku fakatakamilo ʻa māmani mo ʻeku feʻaluʻaki fano ʻi ai. ʻOku ʻikai ko e fakatakamilo pē eni, ko e feʻaluʻaki fano pē eni, nōmolo. ʻIkai. Ko e pehē mai ʻe Sētane, ʻoku ou ʻalu faʻiteliha holo pē. ʻOku ou faʻifaʻiteliha holo. ʻI heʻene taʻenanata pea mo kimoutolu kau fanongo. ʻE fakatakamilo holo ʻi māmani pea mo ʻalu fano holo ʻi māmani, he ko haʻane foʻi māmani. Ka ko e aʻuaʻu ia e meʻa ko e fakapuhapuhaʻa. Pea mo e meʻa ko e ʻafungi. Kuo takatuʻu holo ʻa Sētane he feituʻu naʻe ʻikai ke tonu ke takatuʻu ai. Pea neongo ʻene ngalingali fakafaʻu. So, ʻi he tohi ʻa Siope vahe 1 veesi 10. Ko e lea eni ʻa Sētane. ʻIkai kuo ke takatakai ia ʻa e ʻā. Ko ʻene talanoa eni ʻa Sētane fekauʻaki mo Siope. Mo hono fale, mo ʻene meʻa kotoa pē, mei he poto kotoa pē, Pea kuo ke fakamonūʻiaʻi ʻa e ngāue ʻa hono nima. Pea ʻoku tupulekina ʻene koloa ʻi he fonua. ʻAna fehangahangai he moʻunga. ʻA ia ko e meʻa ʻoku ou ako mei ai ʻi he veesi 10, neongo e ʻalufano pea mo e ngalingali ʻoku fahufahu ʻa Sētane, ʻoku lava he ʻEiki ʻo tā e ʻā, draw a boundary, ka ʻoku ʻikai ke lava Sētane ʻo get in ki ai. Ko e toki meʻa kehe ia haʻane fakaʻatā ʻa e tēvolo ʻe get in ki ai. ʻI he vahe ʻuluaki veesi 10. Ko ʻena fehangahangai ia ʻe taha. Naʻe hoko mai ʻena fehangahangai ʻia Mātiu vahe 4, veesi 8, lau ʻo pehē, pea toe ʻohake ai ʻe he tēvolo he moʻunga māʻolunga ʻaupito ʻo ne fakahā kiate ia ʻa e ngaahi puleʻanga kotoa pē ʻo māmani mo honau lelei. ʻO ne pehē kiate ia, te u ʻatu ʻa e ngaahi meʻa ni kotoa pē moʻou, ʻo kapau te ke fakatōmapeʻe ʻo hū kiate au. Ko e tama ni, ko e tama loto ke hikihiki pē. Tali ʻe he ʻEiki kiate ia ʻi he veesi 10, kiate ia ʻi he veesi 10, Mātiu vahe 4. Talaange ʻe Sīsū kiate ia, ʻalu ʻi heni Sētane, kuo tohi, ʻe hū ki he ʻEiki ko ho ʻOtua, pea ko ia pē te ke tauhi. Talaange ʻe Kalaisi kia Sētane, ʻoku ʻikai ko au ke hū kia koe, ko koe ke ke hū kiate au. Pea ʻoku pehē pē ʻena fehangahangai ʻi he hisitōlia ʻoku puke fakamatala ki ai ʻa e folofola. Pea ʻoku na fehangahangai pē hotau loto, ʻoku ʻatā ke tau vahevahe he fehangahangai ʻa e tēvolo pea mo Sīsū hotau loto fele ʻa e ngaahi talanoa ai. ʻOku ou fakameʻapangoʻia ongo tangata, ko hono ui e fehangahangai ʻa Sētane pea mo e tēvolo ko e tau lahi, the great controversy. Tau pehē ʻoku fepaki, ko e kapau te tau pehē ko e fepaki ni ʻoku lahi, ʻoku tau pehē ai ko Sētane ʻoku lahi. ʻOku tau hanga ʻo hiki ʻa Sētane ʻo pehē ko e fili, ko e enemy ʻa Sētane, that is a worthy opponent of Christ. He is not a worthy opponent of Christ. He is not a worthy opponent of. Hala ke ʻi ai haʻane lahi. Hala ke ʻi ai haʻane taau. Ko ʻene ngali lahi pē, koeʻuhi ko kitaua tangata. Amen. That's the only reason why Satan is big. Because God's love for us is big. ʻI meʻa noa pē ʻa Sētane kia Kalaisi, ne moloki, hangē ne moloki ha mongomonga. Fehangahangai poto kotoa pē, ʻoku tokanga mavahe maʻu pē ʻa e ʻEiki ʻia tautolu fānau ʻa e tangata, ʻia tautolu haʻa tangata. Fepaki. Ko e ʻuhinga pē ia ʻoku matalahi ʻa Sētane. Ngai ko eni. Because of us. One lost soul to the Lord is already a big thing. Ko e kiʻi lefu pē ʻa Sētane. Lefulefu pē ʻa Sētane. Fakafoki atu. Kātaki muʻa Faifekau Siaosi Kei, ka ke talanoa mai ange ki he ngāue naʻe fai ʻe Poasi, ke ne maʻu ai ʻa Lute ko hono uaifi, pea mo e lēsoni te tau ako mei ai. Kau eni ia he konga mālie ʻo e lēsoni. Ko hono moʻoni ia naʻe ʻosi tokanga pē ʻa Poasi ia kia Lute. Naʻe ʻosi mahino pē ia talu ʻene tufitufi holo e meʻa, mo e anga e founga ʻene ʻofa, ʻoku kehe ia ki he kau ngāue. Ka ko e meʻa naʻa ku fiefia ai he konga ko eni mo toʻa ia he tama ni. Pea mo e fehuʻi ko ē ʻoku ʻomi kia tautolu. He naʻe lava he tama ʻo fakamaʻumaʻu ia. Ka ne hanga ʻo feinga ke ne fai ʻene foʻi ngāue ko eni ʻi he meʻa ʻoku totonu. ʻA ia naʻa ne ʻave totonu mo e fakamaau he taimi tatau, ke ʻuhinga ke papiliki e meʻa kotoa pē, ke ʻuhinga ke ʻoua naʻa toe ʻi ai ha taha ʻe toe ʻalamuhu takai holo he ʻosi ko e taimi ko ē te ne maʻu ai ʻa e fefine. Ē? Ko hono moʻoni naʻe hoihoifua ʻaupito e kiʻi fefine ia ko e muli foki. Ē? Pea haʻu e muli ni ʻoku tokanga ki ai e kau tama. Ka ko e taimi ko ē naʻe aʻu ai ki he foʻi konga ko eni, ʻa ia ko Lute vahe 4 ia, veesi 1 ki he 12. Ka ko e, tā ia naʻe ʻi ai mo e tama ia ʻe taha, ʻoku toe hangē, ʻoku toe ofi ange ia, pe naʻe toe hanga ia ʻo claim ʻa e koloa ko eni ko ē ʻa ʻElimeleki, ko e ʻuhinga ke ne claim foki ʻe ia e meʻa ko ia. Pea ʻoku ʻi ai ʻene totonu ʻanai ki ai, Ko e ʻuhinga he ʻikai ke ʻi ai ha tangata ia, kuo mālōlō e ongo foha ia. ʻIkai ke ʻi ai ha fānau. Pea ʻoku teʻeki ai ke toe mali ha taha ia, mo ha taha kāinga ofi. ʻA ia naʻe ʻilo he tama ʻoku kāinga ofi foki ia. Ka toe hū mai sulu ia, hangē ʻoku toe kiʻi paoa ange sulu ia ko eni ia ke ne maʻu. Hanga leva he masiʻi ni ʻe Poasi ʻo fakaafeʻi e tama, ke na haʻu ki he matapā ko ē kolo. ʻA ia ko e feituʻu ko ia ʻe ʻomi ki ai pea mo e kau ʻeletā, ko e kau matuʻotuʻa e kolo, ke nau fanongo ʻe ʻi ai e tālanga. ʻE fai e tālanga ki he kelekele ko eni, pea kuo pau ke fakamoʻoniʻi. ʻOku ʻi ai mo e meʻa ko e toʻo e sū, pe ko e senitolo, ē? ʻE vete e sū ke fakamoʻoniʻi, ʻoku ne hanga maʻu e meʻa. Sai, taimi ko ē naʻe aʻu mai ki heni, ʻuluaki ʻomai ʻe Poasi e masiʻi ʻo na talanoa ki he meʻa ni. ʻO te talaange sai, ʻoku ke ʻosi maʻu koe e totonu. Ka ko eni, kuo pau ke ke fakatau ʻe koe e koloa, fakataha mo e fefine. Ē? ʻA ia mahino mai ko e sulu mahalo kuo ʻosi mali e tama ia. Ē? Te ne fakatau kātoa e fefine ko e ʻuhinga ke mali, ke ʻuhinga ke tuku fakaholo ʻi he fefine he ko e mali ia ʻo e tama. Ē? ʻO e sulu ko ē, e taʻahine ko ē naʻe foki mai. Naʻe toe kehe talanoa kapau naʻe haʻu lōua e ongo fefine. Ē? Ko e hā e meʻa ʻe fai, ē? ʻAi ke, mai pē he ʻOtua ʻe taha, he ko e taha pē, naʻe seni, ē? Sio ki he talanoa ni ʻoku tau kamata ke tau sio ai ki he felāveʻi e ngaahi ʻū meʻa, ʻo hono seni mai e tokotaha. Kalaisi, ē? Haʻu leva ko ē. Pea ko e taimi ko ē naʻe fakafoki ai he sulu, talaange he sulu ke ne lava ia e foʻi konga ko ia. Maʻu ʻa e ko ē ia e kelekele, ē? Ko e taimi ko ē naʻa ne maʻu ai e kelekele, naʻa ne toe papiliki ai pē ʻi he fakatahaʻanga ko ia hangē ha fakamaau. Ē, ke hanga he kakai ʻo confirm e meʻa kotoa pē, ʻoku fakaʻotua, fakalao. ʻA e meʻa kotoa pē ʻoku hoko. Ke mali pea mo e fefine, pea ne toe maʻu pea mo e kelekele. Ē? ʻA ia ko e tupuʻanga ia mo ʻene maʻuʻanga he naʻe totonu ke maʻu ia he sulu ko ē taha. Ē, kae kehe. Ka naʻe poto ʻaupito ʻa Poasi, mo ʻene ʻikai ke fakavavevave ke ne fai ha toe founga kehe, ka ne fai pē meʻa he founga totonu. ʻA ia ko e ngaahi lēsoni, ko e talanoa ko eni ʻoku haʻu ai pē mo e lēsoni kia tautolu mo e toʻu tupu, ke tau fai ʻetau fili mali mo e meʻa kotoa pē ʻi he founga fakaʻotua mo e founga totonu. Ē? Pea pehē pē kia tautolu ka mātuʻa mali, ka mātuʻa ʻosi mali, ke tau toe fai totonu foki, ʻo hangē ko e fai totonu ʻoku tau sio ai. Sai, ko e lēsoni ʻoku tau ako mei heni, ko ʻetau lēsoni ko ē, he ko Sīsū ia, ko e fakamoʻui ia, ko e Redeemer ia. ʻO Poasi ko e taipe ia. Tā ko e lēsoni ʻoku tau ako mei he talanoa ko eni, ko Sīsū, ko hotau fakahaofi moʻoni pē ia. ʻOku ʻi ai ʻene totonu, ko ia ʻoku ʻi ai e totonu, ē? Ko hotau kāinga ofi ia. He naʻe hifo mai ia ʻo tangata hangē pē ko tautolu, ke tau kāinga ʻi he toto, pea mo ia. ʻI he fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua, ke ʻoua te tau kāinga ʻOtua hangē pē ko e taha kotoa pē, ʻio, tonu pē mo ia. Ka ne toe ʻomai ʻe ia ke kāinga toto fakaetangata. Ē? Pea malava leva ke kei maʻu ʻe ia e ʻū totonu ko ē, ke hoko ia ko e kinsman redeemer. Ē? Pea ko e tokotaha totonu pē ia ʻi he fāmili, ke ne claim tautolu. Ē? ʻOku ʻoʻona e koloa, mo e moʻui maʻa, totonu, ē? Ne finangalo e ʻOtua, ke ne hanga fakahaofi kitautolu. Ē? Ko e ngaahi ʻū meʻa ia, ʻoku tau ako mei he talanoa ko eni. Pea ʻikai ke ngata ai, ne hanga toe papilikiʻi ʻa ʻene ʻofa ʻia tautolu ʻi he funga kolosi. Ē? Pea ko ʻene toki aʻu moʻoni ia, ke ne hangē ko e meʻa naʻe fai ko ē ʻe Poasi. ʻOmi ki he papiliki. ʻOmi ke nau fai e fakamaau totonu. Pea naʻe ʻikai ke fakapulipuliʻi ʻe Kalaisi ia, ʻa ʻene hanga papiliki, ko au ko e kāinga ofi ʻa moutolu kotoa ko eni. Ē? Pea ko e ʻuhinga ia. ʻA ia ʻoku ne hanga toe ʻomai e lēsoni ʻe taha tautolu. Ē, ʻa ia, ko e fakatātā eni, pe ko e fakakakato eni, ʻo e palōmesi ʻa e ʻOtua. Ē? Ko e palōmesi ko ē ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku ne hanga ʻomai, ʻe ʻomai he laine tangata, kau ai ʻa Lute mo Poasi he laine ko eni, ʻo haʻu ai ʻo aʻu mai kia Tēvita. Ē? Sio, ʻe fakakakato ia e palōmesi, ko e lēsoni ʻe taha. Lēsoni ʻe taha, ko e meʻa ko eni ko e faitotonu. Ē? Ko e faitotonu, ʻoku ne ʻomai ʻa e fua ʻoku totonu. Ē? ʻA ia ko eni ʻoku tau tāpuaki ai he ʻaho ni, ʻi he ngāue naʻe fai ʻi he ongo meʻa ko eni. ʻA ia ʻoku fai ʻe Kalaisi kia tautolu. Ē? Meʻa ʻe taha lēsoni ʻoku tau ako mei heni, ʻoku hanga he ʻOtua ʻo welcome pea mo e outsider. Ē? Taimi ʻe taha, tau fakakaukau pē kātoa kia tautolu pē ʻi loto. Ka ʻoku hanga he ʻOtua ʻo welcome. ʻOku ne hanga ʻo talitali lelei, ʻa ia ʻoku fakafofongaʻi ʻe Lute ʻa e tokotaha mei tuʻa. Ē? ʻI he talanoa ko eni, ke tau ʻilo. Hū mai ʻa Kalaisi. Ē? Pea ne tukuange ʻa hēvani, talamai foki he tohi ko ena ʻa Filipai vahe 2, ne hanga tukuange hono ʻapi, tō ange ʻa e koloa, kae haʻu pē ʻo hangē ko tautolu, ke ne sēvi tautolu. Ē, pea ʻoku pehē ʻa e ngaahi lēsoni ko eni, ki he tokotaha ʻoku hū mai mei tuʻa, ke tau tokanga ki he kakai ko ia he tau ʻevangeliō, tau tokanga ki he kakai ʻoku mahuʻinga, ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻomai e kakai he taimi totonu, ʻi he kuonga fakaʻosi, taimi ʻe taha ʻoku tau siosio kehe, tau haʻu e kakai ia ko ia ʻo faitotonu. Ē? Ko e meʻa leva hoko te tau hangē ko e talanoa ko ena tau talanoa ki ai kimuʻa, ē? ʻIa ʻoku kau mo e ngaahi fatongia, ʻa ia ko e ngaahi fatongia fai fakamoʻui, ko Kalaisi pē, ē? Ko e ʻofa, ko ʻene commitment, ko ʻene sacrifice, ko ʻene hanga ʻo ʻomai kia tautolu e fakatātā ko ia ʻe talanoa ko ē, ē? Ko ena pē ʻoku ofiofi e tali ki heʻetau fehuʻi. Lēsoni ia ʻoku tau ako mei ai mei he moʻui ko eni, taimi naʻe maʻu ai, naʻe anga fēfē maʻu ko e fefine, ko Lute pea ko Poasi, ē? Mālō ʻaupito. Te tau hiki ʻetau talanoa kia Hēmani pea mo Sētane. Kātaki muʻa Toketā ʻo talanoa mai ange ki he ngaahi ʻulungaanga ʻa Hēmani, ʻoku tatau ai pea mo Sētane. ʻO ko e fehuʻi ko eni ko ʻoku nau faitatau ʻi he ʻa Hēmani pea mo Sētane, ko e meʻa ʻe fā naʻa ku sio ki ai ʻoku na faitatau ai. Pea ʻikai ke toe fakalōloa te u ʻalu ʻo hanga tonu pē ki ai. Ko Hēmani, ko e tokotaha tāufehiʻa, pea pito ai ʻa e ʻita. ʻEseta vahe 3 veesi 5 tuku ke u lau. ʻI he vakai ʻa Hēmani naʻe ʻikai punou ʻa Motekiai, pe fakaʻapaʻapa kiate ia, naʻe pito ai ʻa Hēmani. ʻOku lau pē veesi. Lau ʻalu kiate au ki he fakatalanoa ko ē kia Sētane, 1 Pita vahe 5 veesi 8. Leʻo pea faʻa vakai koeʻuhi ko homou fili ko e tēvolo. ʻOku ʻalu fano, ʻo hangē ha laione ngungulu, ʻo ne kumi pe ko hai ne fakapuha. Faitatau he meʻa ko ia. Ua, ʻoku na faitatau he ʻulu māʻolunga pea mo e fielahi. ʻO na loto ke hū e kakai kiate kinaua. ʻEseta vahe 3 veesi 5 ai pē, pea ʻi he vakai ʻa Hēmani naʻe ʻikai punou ʻa Motekiai pe fakaʻapaʻapa kiate ia. ʻAisea vahe 14 veesi 3, ko Sētane eni ʻoku tau ʻalu ki ai. Naʻe pehē ʻi ho loto, te u ʻalu hake ki he langi, te u fokotuʻu ke māʻolunga hake ʻa hoku nofoʻanga ʻi he ngaahi fetuʻu ʻo e ʻOtua. Pea te u nofo ʻi he moʻunga ʻo e fakatahaʻanga ʻi he ngaahi potu tokelau. Fika tolu, ʻoku na olopoto lōua mo filioʻi kovi. ʻEseta vahe 3 veesi 8, naʻe ʻalu ai ʻa Hēmani ʻo fai ʻene kiʻi faʻufaʻu ko eni ki he tuʻi ko ʻAhasivelo. Pea ko ʻene faʻufaʻu ē naʻe pehē veesi 8 mo e veesi 9. ʻI ai foki, pea ʻoku ʻikai foki te nau tokanga, ko e ʻuhinga eni ki he kakai Siu. Pea ko e anga eni ʻene fakahū ko ē ki he tuʻi e kakai Siu. Pea ʻoku ʻikai foki te nau tokanga ki he ngaahi fono ʻa e tuʻi, ko ia ʻoku ʻikai ʻaonga ki he tuʻi ke kātakiʻi ʻa kinautolu. Veesi 9. Kapau ʻoku lelei ki he tuʻi, tuku ke tohi, ʻi ke fakaʻauha ʻa kinautolu. Kakai Siu eni ke fakaʻauha. Pea te u totongi ki he nima ʻo kinautolu ʻoku ʻi ai ʻa e ngāue ni, ʻa e talēniti siliva 10,000, ʻomi ki he ngaahi fale koloa ʻo e tuʻi. Ko ʻEseta vahe 3 veesi 9 eni. ʻI hono fakahūhū atu ʻa e fakakaukau ʻo e tāmate, olopoto, hono fakahūhū atu ki he tuʻi ʻa ʻAhasivelo. Sēnesi vahe 3 veesi 1, pea naʻe olopoto lahi ʻa e ngata he manu kotoa pē ʻo e fonua, ʻa ia naʻe ngaohi ʻe Sihova ko e ʻOtua. Pea pehē ʻe ia ki he fefine, ʻOku moʻoni koā, kuo pehē ʻe he ʻOtua, ʻE ʻikai te mo kai ʻi he ʻakau kotoa pē ʻo e ngoue? Ko e faʻahinga fakakaukau hono fakahūhū lelei atu ʻa e fakakaukau kovi, pea meia Hāmani kia ʻAhasivelo, ko e fakakaukau tatau pē ʻoku fakahūhū atu ʻaki ʻe Sētane ʻia Sēnesi vahe 3 ʻa e fakakaukau kovi ʻi he ʻatamai ʻo e fefine. Fakaʻosi, lōua pē ongo ua ni ʻoku na fakatangaʻi pea mo kumi ke fakaʻauha ʻa e fafai ʻa e ʻOtua. ʻEseta vahe 3 veesi 6 pehē, pea naʻe pehē ʻe ia, ko e meʻa noa pē ke ala kia Motekiai. Ke ala kia Motekiai toko taha pē. He naʻa nau fakahā kiate ia ʻa e kakai ʻo Motekiai. Ko ia naʻe tokanga ʻe Hāmani ke fakaʻauha ʻa e ngaahi Siu kotoa pē ʻi he puleʻanga kotoa pē ʻo ʻAhasivelo. ʻIo, ko e kakai ia ʻo Motekiai ʻoku kumi ʻa Hāmani ke ne hanga fakaʻauha ʻa e kakai Siu. Fakahā vahe 12 veesi 13. Pea ʻi he mamata ʻi he fuʻu ngata kuo lī ia ki he māmani, naʻa ne fakatangaʻi ʻa e fefine, te ne fanauʻi ʻa e tamasiʻi taʻu. Ko e konga ʻe fā ʻoku tatau ai ʻa Hāmani pea mo e tēvolo. Tāufehiʻa pea mo pito ʻi he kovi ʻuluaki ia, ʻoku na ʻulu māʻolunga. Ko e moʻoni ko e fakapaipa. Pea na fuʻu fiemaʻu ke hū ʻa e kakai kia naua. Ko e ua ē. Ko hono tolu, ʻoku na olopoto pea mo filioʻi kovi. Ko hono fā, ʻoku na kumi ke fakatangaʻi pea mo fakaʻauha ʻa e kakai ʻo e ʻOtua. Ko e meʻa ia ʻe fā ʻoku faitatau ai ʻa Hāmani pea mo Sētane. Pea ʻoku fele pē mo e toenga. Fele pē mo e ngaahi meʻa kehe. Taumata pē ia. ʻOkei. Mālō ʻaupito ē Toketā Peni Fukofuka. Ka te u kole heni ki he faifekau, ke fakamolemole, ke ke talanoa mai ange ki he fekauʻaki, he fakamatala ʻa Hāmani pea mo Sione, he tohi ko ē ʻa Fakahā, ʻo fekauʻaki pea mo e kakai ʻa e ʻOtua. Te u kamata mei he tohi ko eni ko ē ʻa ʻEseta. Ē, ko e hā e fakamatala ko eni ko ē ʻa Hāmani, ke tau lava sio ai ki he tuʻunga e kakai ʻa e ʻOtua. Ē, manatuʻi ko eni taimi ko eni he vahe 3, kuo ʻoange he tuʻi ia e mafai kia Hāmani. Ē, ʻa ia ko e mafai eni kuo ʻoange. Ē, pea, ʻa ia ʻoku ne fakafofongaʻi pē ia ʻa e tēvolo he meʻa ʻoku lau ki ai ʻa Peni. Pea, ʻikai ke ngata ai, ʻi he veesi ʻuluaki ia. Veesi hono ua ko ē, ko e vahe 14, veesi 14 ko eni ʻoku toʻo mei ai ngaahi meʻa ko eni ʻoku palaleli pē tatau. Ko e kakai ko ē naʻa nau leʻo matapā, naʻa nau punou nautolu mo hū ki ai. Ē, naʻe hū ki ai, naʻe tuku kehe pē foʻi tokotaha. ʻA ia ko Motekiai ia, ē. Ko e Sū ia ko eni, ko e hangē eni ha main character eni he kehe mei ʻa ʻEseta, ē. Ē, ko ia foki naʻa ne ohi ʻa ʻEseta. ʻIkai ke punou e sulu ia ki ai. Ko e veesi hono tolu, naʻe hokohoko pē ʻene disobey ʻana. ʻIkai pē ke fanongo ia ki he tala atu ko ē ʻa e kovi ʻe hoko ki ai, kapau he ʻikai ke talangofua ke punou ki he masiʻi. Ē, ko e taimi ko ē ʻasi ʻaki e masiʻi ia, ʻoku ʻi ai e fuʻu ivi mo e mafai ia ʻoku ʻosi ʻoange ki ai, ē. Ē, pea haʻu mai ko ē he veesi hono fā, hanga he kau tama ia ʻo lipooti ki Hāmani e meʻa naʻe hoko. Ē, taimi ko ē naʻe lipooti ai ko ē kia Hāmani, sio, hanga he meʻa ko ē, talatalakoviʻi eni ko e tama, ē? ʻA ia ko e ngaahi ʻulungaanga eni, tau fakakaukau pē ki ai, pe ʻoku tau kau ai, tau maʻu e mafai, ē? ʻOku tau punou ki he ʻOtua, pe ko e tangata, pe ko e mafai. ʻOku tau talangofua, pe ʻoku tau talangataʻa. Ē? ʻOku tau ngutu kovi, mo talatalakovi, pe ʻoku ʻikai. Ē, ko e meʻa naʻe fai. Ko e veesi hono nima talamai, naʻe ʻita e sulu. ʻIta lahi. Ko e lea fakapālangi ʻoku ʻai ki ai ko e enrage. Ē? Tatau tofu pē ia mo e vahe ko eni mo e talanoa ʻa Sione. Enrage. ʻIta ia kia Motekiai. Veesi hono ono talamai, ko ʻene ʻita ko eni ʻoku loto ke ne hanga fakaʻauha e sulu. Ka ʻikai ke ngata pē he sulu ia, veesi hono ono, ʻilo ia mo e kakai. Ē, sio, ʻilo mo e kakai, pea ko e meʻa naʻe hoko ko ē ki he kakai, loto ke fakaʻauha kotoa. ʻE hanga leva ʻo tala ki he tuʻi. Ko Hāmani, ko e talaange ki he tuʻi e ngaahi meʻa ko eni. Ko e kakai ko eni ʻoku kau ki ai e sulu ko eni ko fakatupu ʻita kiate au. Ko hono kakai ʻoku nau ʻosi movete nautolu ia he fonua kotoa pē ʻoku puleʻi ʻe Mītia mo Pīsia ko ia. Ē? Feʻunga mo e fonua ʻe 127. E tuʻi ko e fakatuʻutāmaki, kuo nau ʻosi movete nautolu. Ē? ʻOku ʻi ai pē ʻenau lao ʻanautolu. They have their own laws, different from yours. ʻA ia ko e talatala eni ki he tuʻi. Tuʻi, ko e kiʻi kakai ko eni, ʻoku ʻi ai e faʻahinga tuʻutuʻuni mo e faʻahinga lao ʻoku nau muimui pē nautolu ki ai. Ka ʻe hoko nautolu ia ko e fakatuʻutāmaki ki hoʻo puleʻanga. Ē? ʻIkai ke ngata ai, ʻoku ʻikai pē ke nau tauhi ʻe nautolu ia ho lao ko ē mo e tuʻutuʻuni ʻoku ke ʻoange. Sio, ʻi fakatuʻutāmaki fakilata, ʻalu atu e ngaahi meʻa. Ko ia ai, ʻoku ʻikai ke tonu ke toe fakahaofi e kau tama ko eni. Tonu ko honau tuha ʻonautolu ke fakamaʻa nautolu mei he fonua. Ē? Sio? ʻAlu e veesi 9. Ko e fokotuʻu ia. Tāmateʻi kātoa. Pea te u totongi e paʻanga. Ē? Sio ki he kau e paʻanga ai. Pau ke totongi e fuʻu paʻanga lahi ʻaupito. Ki he tokotaha ko ē te ne hanga ko ē implement ko ē, te ne hanga ko ē fakahoko e foʻi fatongia ko eni, ko e tuʻutuʻuni ko eni, ʻe ʻi ai e kakai ke nau fakahoko. Ē? Ko e meʻa leva naʻe talaange he tuʻi. Ke ʻilo, ʻoku ʻoatu ʻe au ia e mama kiate koe. Ko e tuʻutuʻuni ia. Ko e hā pē meʻa ʻoku ke fokotuʻu, ko ia ia. Ē? Sio ko e kakai ia ʻa e ʻOtua he lau ko eni ko ē ʻa Hāmani. Ko e lau ko eni ko ē, ʻi he lau ko eni ʻa Hāmani. Hanga ʻe ia ʻo identify e kakai, ko e kakai fakatuʻutāmaki, e kakai ʻa e ʻOtua. Ko e kakai ʻoku nau pehē pē nautolu ke nau tauhi nautolu e lao ʻa e puleʻanga, tauhi pē nautolu. ʻA ia ko e talatala kovi. Haʻu mai ko ē ki he tohi ʻa Sione, kamata ʻaki ʻe Sione he ngaahi veesi ko eni, ʻoku ʻi ai e meʻa ko e escape. ʻOku hanga he ʻOtua ia ʻo tokoniʻi ʻene kakai ke nau hao. Ē? Pea ʻoku ʻoange ʻa e mafai ia kia Sētane, ke ne hanga fakaʻauha. Ē? So ko e Dark Ages eni ʻoku kau ia he talanoa ko eni, taʻu ʻe 1260 ko eni ko ē, ʻo e kuonga e fakapoʻuli. Ko e taimi ia ko ia naʻe pehē naʻe hola ai e kakai ʻa e ʻOtua toi. Ē? ʻA ia ko e toi ko eni, naʻe ʻikai ke nau toi nautolu. Ko e anga e fakamatala. Naʻa nau hao he naʻe maluʻi nautolu he ʻOtua. Ē? Talamai naʻe tokoni ʻa e kelekele ia ki hono folo ko eni ko ē, ʻa e vai ko ē naʻe puʻaki atu he tala ko eni. Ē? Pea talamai leva, enrage, foʻi lea tatau pē. Naʻa ku loto mamoʻita ʻaupito ʻi he fefine. Ko e fefine, ko ʻetau ʻilo pē he kikite, ko ʻene fakafofongaʻi e siasi, pea ko e kakai ʻa e ʻOtua. Ē? Pea ʻikai leva ke, ko ʻene tupu mei heʻene hao ko ia, talamai, naʻe ʻalu leva ia ʻo pole tau. Ē? ʻAlu ke ne tauʻi ʻa e kakai ko ē ʻa e ʻOtua. Ko e hā e meʻa naʻe kehe ai e kakai ko eni, talamai, naʻa nau hanga ʻe nautolu ʻo tauhi ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Ē? ʻA ia they keep the commandment and the testimony of Jesus Christ. ʻA ia ko e fakamatala ko ē ʻa Sione, ʻikai ke toe kehekehe mo e fakamatala ko ē ʻa Hāmani. Ē? Pea ko e talanoa ko ē ʻa e ongo tohi ko eni ke fakamahino kia tautolu, neongo hono identify tautolu ʻe he fili. ʻI he taimi ko ē, ʻoku talanoa eni ki he taimi ko ē ʻoku faitotonu e kakai ʻa e ʻOtua. ʻE identify kitautolu ia, ko e kakai fakatuʻutāmaki. Talanoa ʻa Sione, identify pē tautolu, ko e kakai tautolu ke fakapoongi. Ko hono ʻuhinga, ʻoku tau fakatuʻutāmaki ai, mo fakapoongi tautolu, ko ʻetau tauhi ʻa e fono ʻa e ʻOtua. ʻE kāinga, mo e kau fanongo. ʻOku ʻi ai e taimi lahi ʻoku tau fakakaukau tautolu, ʻoku tau sai pē tautolu. Pea tau pehē tautolu ia ʻe fakaʻauha pē tautolu. Mahalo ʻe fai fakaʻauha ia e kakai ia ʻoku nau tauhi ko e fono ʻa e ʻOtua. Ko e kakai ia ʻe mahalo te tau ō tautolu ʻo toe kole ke fakaʻauha tautolu. Ka ʻoku fiemaʻu, tau faitotonu tautolu ia ki he ʻOtua, ʻuhinga ke tau kau he fakaʻauha ko ē ki he fakamoʻui. Ē? Ka ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ia te tau fakaʻauha ai pē neongo ʻetau ʻosi tau identify pē tautolu he hingoa, ka ʻoku ʻikai ke tau fai ʻe tautolu e tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. Kuo pau ke tau fai e tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua, ka toki kau tautolu he identify. ʻA ia ko e palaleli eni pe ko e fekauʻaki eni e fakamatala ʻa Sione mo e talanoa ko eni. Pea ʻoku ʻi ai e lēsoni lahi ʻaupito ai. Ka te u ngata hē, ʻuhinga ʻoku tau ʻosi hanga identify e ongo kakai ʻi he sio ʻa e fili, mo e sio ʻa Sētane, pea ko e meʻa ʻoku tau ʻilo heni, ʻoku toe ʻafio mai mo e ʻOtua ki heʻene kakai. Ē? Ka tuku hē ke tau toki aʻu ki he konga fakaʻosi, tau fakamāʻopoʻopo ki ai. Mālō. Te u kole hē kia Peni Fukofuka, fakamolemole ka ke talanoa mai, ko e hā e ngaahi lēsoni te tau ako mei he ngaahi veesi ni, fekauʻaki mo e ngaahi faingataʻa he ngataʻanga e hisitōlia ʻo e māmani. Pea ʻoku ou lau mei ʻEseta vahe 4 veesi 3. Pea naʻe fekau ʻe Motekiai ke tala kia ʻEseta, ʻOua naʻa ke mahalo te ke muʻaki hao koe ʻi he kakai Siu kotoa pē, koeʻuhi ko hoʻo ʻi he fale ʻo e tuʻi. ʻA e lēsoni te tau toʻo mei heni. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe hao mei heni. Taha kotoa pē ʻoku tuʻu lavea ʻi he tuʻutuʻuni. Pea ʻoku te faifekau, taha faifekau, te tuʻu lavea. Pe te ʻeletā, pe ʻikai ke te ʻeletā, pe te ʻeletā, ʻoku te tuʻu lavea. Te fai lēsoni, pe ʻikai ke te fai lēsoni, pe te hiva ʻi Saione, pe ʻikai, ʻoku tau tuʻu lavea. Pe ʻoku ʻi ai haʻate hisitōlia he lotu, ʻoku te poto, tuʻumālie, ʻikai ke ʻi ai ha kaunga ia ʻe taha, ʻa e ngaahi tuʻunga ko ia. ʻOku tau tuʻu lavea kātoa ʻi he tuʻutuʻuni ʻa mate. Hoko atu e veesi 14, vahe 4. He kapau te ke mātuʻaki longo pē, ko e lea eni ʻa Motekiai kia ʻEseta. ʻEseta, he kapau te ke mātuʻaki longo pē koe ʻi he kuonga ni, ʻi he ʻulu foki e lēsoni ʻo e ʻaho ni, ʻe hoko ai ʻa e fakaʻatā mo e fakamoʻui ʻa e kakai Siu mei ha potu ʻe taha. Ka ko koe mo e fale hoʻo tamai ʻe fakaʻauha. Pea ko hai ʻoku ne ʻiloʻi naʻa kuo ke hoko ai koe ki he puleʻanga, koeʻuhi ko ha kuonga pehē ni. ʻĒmeni. ʻOku kau e veesi ni ia he taha ʻo e ngaahi veesi ʻiloa lahi he folofola. Pau te tau longo, ongo tangata, kuo pau pē ke fai e fakamoʻui ia. Kuo pau pē ke fai e fakamoʻui ia ki he kakai Siu. Ka ko au ko ē ʻoku longo, te u ʻauha au ʻi heʻeku longo. ʻOku ʻi ai hoku faingamālie ke u lea ʻo tala. Lea. Pea ko hai ʻoku ne ʻiloʻi naʻa ko ʻetau hoko ki he taimi pehē ni, ko ha kuonga pehē ni. Just think about it, Metasoni. Taʻu eni ʻe fiha ko eni ʻoku ta vilo pē, vilo pē, vilo pē, ta fai lēsoni fakataha he kuonga pehē ni. Ko e kuonga fakaloloma moʻoni eni. Ko e kuonga fakaloloma lahi. Ko e kuonga eni ʻoku ʻikai ke toe fuʻu mahino pe ko e hā e moʻoni, ko e hā e loi. ʻOku ʻikai ke toe ilifia ʻOtua ha tangata ia. Kuo meʻa vaʻinga pē ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke tapu pea mo malu ʻa e kovinānite ʻo e nofo mali. ʻOku ʻikai ke toe fuʻu mahino ko e fefine, ko fē ia faʻaifale. Kuo meʻa noa pē ʻa e Sāpate. Pea fakapuapuhaʻa mo ʻafungi ʻa e kakai lotu. Ko e kuonga mālie. Lea. Lea. He kapau te tau longo ʻe lea meʻa kehe, ʻe lea kakai kehe, ʻe fai e fakamoʻui, ka te tau ʻauha tautolu ʻi heʻetau longo. Let's speak. ʻEseta vahe 5, talanoa ai ki he loto lahi ʻa ʻEseta. ʻIkai ke u toe ʻalu ki ai. ʻAlu ʻa ʻEseta fai hono fatongia ua. Naʻe ʻalu ʻa ʻEseta ʻoku ʻikai ke mahino pe ʻe foki moʻui mai pe ʻikai. Heʻene ʻalu ke sio ki he tuʻi. Ko e veesi ia naʻa ke lau he kamataʻanga ē, ʻEletā. Naʻe loto lahi pē ʻa ʻEseta. ʻA e poini eni. Loto lahi. ʻO fai ʻa e fatongia. Tau ō tala, tau fakakata, tau loto lahi. Pea kapau mole ʻa e moʻui, mole ʻa e moʻui. Ko e ngāue ia ʻa e Tamai. ʻI he vahe 9 leva, fai e talanoa fekauʻaki mo e thanksgiving. ʻO fiefia. Pea mo e fakamālō ʻi ai. Pea ko hono fakamāʻopoʻopo e vahe 4, vahe 5, vahe 9. Lea, loto lahi, give thanks. Pea ko e hoko atu ki he tangataʻeiki faifekau, ne hanga fakamāʻopoʻopo mai e talanoa. Ia. Kole ki he faifekau, fakamolemole ka ke talanoa mai ange ki he mahuʻinga ʻo e talanoa ni. Ki heʻetau mateuteu ki he kahaʻu pea mo ʻitāniti. Mālō ʻaupito, Failesoni, ʻoku ou tui kuo ʻosi hanga ʻe tā ʻo ʻomai kiate kitautolu e talanoa ko eni ʻi he tuʻunga ko eni ʻo tautolu, fakatatau ki he ngāue fai ʻe ʻEseta mo Motekiai he ngaahi veesi, ē. Ka ʻoku ou te hanga pē ʻo tānaki atu pē, mahalo pē ʻe repeat atu pē ha ngaahi meʻa ka toe, ko e lahi ange ko eni repeat, ko e lahi ange ʻene mahino, ē. Ko e kuonga fakaʻosi eni, kuo ʻosi talanoa pē Tohi Tapu ki ai, hotau kuonga ni, ē. Pea ʻoku ʻi ai e fokotuʻutuʻu ia ʻa e ʻOtua ʻi he kuonga ko eni kuo tau lava ʻo sio ki he ngaahi kikite kuo fakakakato, ē. Ka ʻoku tala mai tautolu he lēsoni ʻuluaki, e konga fakamuimui ʻetau lēsoni, ʻoku heʻikai pē fiemālie ʻa e fili ia. Neongo ʻoku tau kei moʻui, heʻikai fiemālie e fili. Ko e meʻa ʻoku fekumi ki ai e fili, ko ʻene fekumi pē ki he fakaʻauha, ki he fakaʻauha. Ē? ʻOsi talanoa pē ki ai kosipeli ia. ʻA ia ko e meʻa ia naʻe fai ko ē ʻe Hāmani. Ē, ko e fili ia. Ē? Ko ʻene fekumi, ʻikai ke fakaʻauha pē tokotaha. Ko ʻene fehiʻa ko ē he tokotaha faitotonu ki he ʻOtua, te ne fehiʻa kātoa ai pē ki ha tokotaha faitotonu ʻi ha feituʻu pē mo ha matakali pē. Ē? ʻA ia ko e lēsoni ʻuluaki ia ke tau hanga ʻo ʻiloʻi ʻoku fehiʻa e fili ʻia tautolu. Ē? ʻIa ko e lēsoni ʻe taha ke tau ako mei heni, ko e great controversy. Manatuʻi ko e context ia e talanoa ko eni e fepaki ko ē vahaʻa e lelei mo e kovi. Ē, neongo ʻoku na fakamahinoʻi he tokotaha kia tautolu. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha kiʻi fili ia, ʻoku ʻikai ke vave ofiofia ia ke ʻi ai ha, ka ko e ʻuhinga ko tautolu. Ē? Ka ko eni. Ko ʻene founga, ʻoku ne hanga ko ē ʻo lavaʻi ʻaki e fili, ʻoku ʻikai ko ha founga ia by force, ē? It's not won by force, ē? Ka ʻoku mālohi ʻaki pē ia ʻa e angavaivai. Ē? Ko ha tokotaha ʻoku tui mo lotu, pea toki hoko mai ai e action ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke hanga he ʻOtua ia ʻo lavaʻi e fili ʻaki ha fuʻu tau. Neongo ʻasi he lēsoni ia naʻe uipiʻi e fili. Ka ko ʻene haʻu ko ē ki ha Sētane mo tautolu, ʻoku ʻikai uipiʻi ia ki he faingofua pē he ʻOtua ke ne pehē mai ke ʻauha. Ē? Ka ʻoku tuku pē he lotu mo e angavaivai, he lotu ko eni ko ē, ʻa ia ko ē naʻe fai ʻe ʻEseta ko eni ko ē mo ʻene kau fefine, ʻaukai e kau tama ko ē. Ē? ʻA ia ko e taumuʻa ia. Ko e lavaʻi ko ē foʻi fakakaukau ko ē ke ʻoua fakaʻauha nautolu, naʻe lavaʻi ʻaki pē lotu. Ē? ʻA ia ko e lēsoni ia hono ua, ka ʻi ai ha faingataʻa ʻoku tau fehangahangai mo ia, ʻoua te tau ala ki he force. Tau ala ki he lotu, angavaivai, tau tui, pea ke mālohi ʻetau tui, pea put into action ia ʻi heʻetau lotu mo hotau ʻulungaanga. Ē? Ko e meʻa ia ʻe lava ai. Ko e lēsoni ʻe taha, ē? Kuo pau ke tau tuʻu maʻu ʻi he lolotonga e faingataʻa. ʻOua te tau ngao, ē? Ko e faingataʻa ko eni ʻoku tau fehangahangai mo ia ʻi he moʻui ko eni. ʻOku ʻikai ke totonu ke tau hola mei ai. Ke maʻu ke tau fehangahangai mo ia, pea tau tuʻu maʻu ʻi he principle. Ē? Mate mo e moʻui, tuʻu maʻu ai. Ko eni ʻoku hanga he lēsoni ko eni ʻo fakahaaʻi mai kia tautolu. Ko e ʻalu ko eni ki he tuʻi, ko e mate mo e moʻui. Ē? Ka ko e ʻalu ko ia, kuo ʻosi ʻi ai e, ʻosi ngāue ʻOtua ai ʻi he taimi ni, ʻia Motekiai. Ke fakalotolahiʻi ʻa ʻEseta ko koe ʻoku ʻi ai e mate mo e moʻui ʻo hotau fonua. Ē? ʻAlu. Tuʻu maʻu ai. Ē? Tau ke tuʻu he faingataʻa. Ē? Ko e lēsoni ʻe taha ʻoku tau ako mei heni. No matter how powerful evil seems, ē? ʻOku hā mai e fili ia, ʻoku hā ia, ʻoku fakatuʻutāmaki mo mālohi. Ka ko e meʻa ko ē ke tau fakatokangaʻi, ʻoku kei pule pē ʻOtua. God is still in control. Ē? Heʻikai ke ʻi ai ha ivi ʻa e tēvolo. He ʻoku kei pule pē ʻOtua ia. ʻOku ʻikai ke panic e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke ilifia e ʻOtua ia ʻi he ngāue ʻa e fili. Ē? Ko ʻene feinga mai ena kia tautolu, ke tau ʻiloʻi kuo ʻosi ikuna ʻe Kalaisi e tau. Ē? Mou tuʻu hake, te mou moʻui pe te mou mate. Mou tuʻu maʻu, he kuo ʻosi ikuna ʻe Kalaisi e tau. ʻOku ʻikai ke u manavasiʻi ia. Ē? ʻOku ʻikai ke u ilifia au, ke tukuange kovi, ke ʻalu ange ko e ngaahi, ke tahi mo tau pē, ʻāmene, ʻoku ʻikai ke hanga he ʻEiki. ʻE tapu mo ia, ne fakaʻauha e kovi. ʻIkai. ʻE tuku pē ia ke ʻalu. Ē? He ʻoku ʻofa tatau pē ʻOtua ia ʻia tautolu, ko hono kakai mo e kakai ko ē ʻoku nau talangataʻa. Ē? ʻE tau sio pē kia tautolu, kapau naʻe fakangata, ko ʻetau ala hake pē ʻo talangataʻa, ʻoku fakangata ai pē mo tautolu. Ka ʻoku tau talangataʻa, talangataʻa, pea tau toki foki mai, ʻoku kei tali ange pē ʻEiki kia tautolu, tau fakafetaʻi. Ē? ʻIa pehē pē ʻa e lēsoni ʻo e efiafi ni, kia tautolu, ke tau hanga fakatokangaʻi ange, hanga he ngaahi lēsoni ko eni ʻo pukepuke kitautolu, ke tau ʻilo e tuʻunga ʻoku totonu ke tau ʻi ai. Kuo pau ke tau, te tau toe foki mai pē tautolu ia ki he meʻa tatau, ki he relationship, pe ko ʻetau vā ko ē mo Kalaisi ke tau tauhi. Pe ʻoku faingofua pe faingataʻa e fili ʻoku tau fepaki mo ia. He ko e ʻaho ni ia ʻoku ʻikai ke toe ʻomi ha fili ia ke tau mate ai. Ē? Neongo te tau, ko e mate ia, ko e fili, tau fili tautolu ki ai. Tau tautolu ʻo kole ki he mate ke haʻu he fili ʻoku tau fai. Ē? Ka ʻoku hanga he fili e taimi ni ʻo ʻomi e ngaahi meʻa ke afe ki ai ʻetau moʻui ʻatautolu ʻo fiemālie pē, ka ʻikai pē ke ʻi ai ha relationship ia mo e ʻOtua. Ē? Nofo pē tautolu he nonga, ʻo fakakaukauʻi e moʻui he māmani, ʻo pehē kuo tāpuakiʻi tautolu ʻaki e hā mo e hā mo e hā, ka ʻoku ʻikai pē fakaava e Tohi Tapu ia, ʻikai pē ke fai ha moʻui faʻa lotu ia, ʻikai pē ke ʻi ai ha moʻui tokoni ia, ʻikai pē ke ʻi ai ha meʻa ia ko e ʻalu ʻo kumi ha laumālie. Ē, lahi ʻaupito e ngaahi fatongia ʻoku totonu ke tau fai. Ka ʻoku hanga he ngaahi meʻa fakamāmani ia ʻo kāsia ʻetau moʻui. ʻA ia ko tautolu, tau kiʻi nofo tautolu he konga kelekele hono tolu. Lahi taha. Kāsia he māmani ʻetau moʻui. Tupu hake pē nofo hē, ʻikai ke ʻi ai ha fua ia. Ē, naʻe sai ange pē ʻa e ke tau hala he fua. Ka ko e, ʻoku tupu hake ʻo kāsia he meʻa. Tau toki ʻasi hake pē hotau ʻulu ki he laʻā heʻene ʻaho ē ke tau maʻu ha kiʻi meʻi moʻui ai. Tau puli, ʻo ʻunga he malumalu, ē? Sāpate pē, ʻoku tau feinga ki ha kiʻi meʻi laʻā, tau ʻalu hifo, ē, pē, ka tau pehē ai pē. ʻIkai pē ke fakakaukau ke tau tā e talatala. Lēsoni ko eni ʻoku ne hanga ʻo akoʻi tautolu, ke tau tuʻu. Ko e ʻaho ni ʻoku ui tautolu. Tatau ai pē pe ko fē feituʻu ʻoku ke ʻi ai. ʻOsi allocate tautolu he ʻOtua ki he feituʻu. Pe ko muli, pe ko tonga, pe ko fē. Ko e feituʻu pē ʻoku ke ʻi ai he ʻaho ni, ko e feituʻu ia ʻoku ui koe ki ai he ʻOtua. Pea ke faitotonu ai, ke ke hanga fakahā e mafu ʻOtua. ʻA ia ʻoku tau fakaako ai mei he lēsoni ko eni. ʻOku ou tui pē mahalo kuo tau fuʻu lōloa atu. Ka ʻoku ou pehē ke ngata hē, naʻe kuo ʻosi mahino ʻetau lēsoni he efiafi ni, ē? ʻOku ou kole pē eni Faifekau ke kātaki pē muʻa ʻo fakaʻosi ʻetau lēsoni he efiafi ni, mālō. ʻOtua Māfimafi mo ʻAloʻofa, ʻoku mau fiefia homau loto he efiafi ni, ʻoku mau ako mo mautolu ʻi he lēsoni ʻo lahi ʻaupito. ʻA e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e māmani, ʻoku hanga he ngaahi lēsoni ko eni ʻo fakahoʻata kiate kimautolu, mo fakamanatu kiate kimautolu, ʻoku ʻi ai e taimi, ʻoku tuku mai he ʻAfiona, ʻe ʻOtua ʻe koe kiate kimautolu, ke fai ai ʻemau ngāue. Fakataha mo e kau fanongo kotoa pē he lēsoni ko eni, lolotonga ʻemau talitali ki hoʻo foki mai, ʻoku ʻi ai homau fatongia, ʻoku ke hanga ʻo ui kimautolu. Pea neongo, kuo ʻasi mai e talanoa ʻEseta, pea mo e talanoa Poasi, pea mo Lute, pea mo Poasi, pea mo Lute. ʻOku ʻasi mai e ngaahi talanoa ko eni ʻo ʻomi kiate kimautolu e ngaahi faingataʻa naʻe hoko ʻi he fonongaʻanga. ʻI he ʻaho ni neongo ʻoku kehekehe e ngaahi faingataʻa ʻoku mau fononga ai, ka ko e pole tatau pē ʻoku ʻomi kiate kimautolu ʻe he fili. ʻOku loto pē fili ke ʻoua naʻa ʻi ai hamau faingamālie. Ka ko eni ʻoku hanga he lēsoni ʻo tala mai kia mautolu, mou tuʻu faitotonu, mou tuʻu faitotonu pē, he ʻoku ke kei puleʻi pē ʻe koe e meʻa kotoa pē. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia, ha ivi ia ʻo e fili, ke ne hanga ʻo lapasi ai e ʻAfiona. He ʻoku kei tuʻu pē, pea tuʻuloa pē, ʻa hoʻo folofola ʻau. Tuʻuloa pē hoʻo mālohi ʻau mei he kamataʻanga ʻo aʻu ki he ngataʻanga. Pea ʻoku pehē ʻa e ui kiate kimautolu kotoa pē ʻoku mau fanongo ki he ako e folofola he houa ko eni. Tomuʻa ke ke hanga ʻo fai tāpuekina e taha kotoa pē. Tāpuekina ʻa e ongo tangata ni, ʻa Peni, ʻo pehē kia Metasoni. Ko e ngāue kuo ui kimautolu ki ai he houa mo e kuonga ko eni. Tuku muʻa ke hoko ʻa ʻenau moʻui, ʻemau moʻui, mo e kau fanongo, ko ha lēsoni, pea mo ha tāpuaki ki he fonongaʻanga mo e feituʻu kotoa pē ʻoku mau fokoutua mei ai. ʻEmau lotu ia he efiafi ni, fai tāpuekina e lēsoni, fakataha mo e kau fanongo mo kimautolu foki. Pea pehē kiate kinautolu ʻoku nau fokotuʻutuʻu e lēsoni, kuata kotoa pē, ke mau ako mei ai. Kau ai ʻemau lotu, aʻu ki he tuʻunga kotoa pē ʻoku totonu ke hū mo kau ki ai, ko ʻemau lotu ia, ʻuhinga ʻia Kalaisi pē ko e ʻAlo, ko e Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō. Mālō.